Ó bazi, 14 bosór zar, 14 bosór dóna fura. Ó bazi, añár fua ekká fale dóna, tuai dóna, añí eçé sóbi yó di fua ibar. Añára yíanoré furá duniyaittú bisar saidde. Eçé zulum gorédde hontará hoité gile Bangladec APBn fulic, ar DGFI, ar RAB, ar Assalamu alaikum. Aijja 9 tarík, 5 mac, 2024. Aijja házir óilam onorár muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Añára Ruáinga báiyain kessú hom ettefak óiye dé héndilla daházar. Onorá bídiyor muúntu zenin taitel ókkol deikkó, eçé uggúa añárár bóinor abas fúinno. Ar kessú añárár báiyain Bangladecór refuji kemfor mazé zou dedde deikkó. Tóile etará zou dedde híyan aññí bicí baáduri mone gorí, ek dhoilla mikká ibá uggúa jehad. Kiyólla jehad héen hoilé, añáráre zendilla naki Arkanor bútore Mog Bormá diníçai miliyóre zendilla añáráre zulum rep ókkol goijjé, héndilla Bangladec refuji kemfor mazé ódode ek dhoilla báfe añáráre jenosaid gorér. Eén óile etarár bifokké zaiyóre tíyon héen hoilé yián ekkán jehad mone gorí aññí. Hás gorí añár torfóttu añár báiyain, añár murubbi ókkol zetará zou dedde héçe muúntu zaittí aiyé, taráre añár dilor sáñte cúkuriya gorá zar. Mor báiyain, tóile añár bóinnoye ki hoitó saádde héen hoilé, yíantu dui sair fañs din, 10 din agottú lóti kissú kissú añárár fuain ókkol dóri-óri Arkanor mazé manúic ókkol dedde héndilla Bangladecóttu hóraf manúic ókkole fúinno de beggúnottú asé héndilla hóbor. Tóile mor báiyain, ehón añára Ruáinga besar mazé bicí thiañ. Keén bicí thiañ hoilé, códuri, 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 códuri gorór moçé Ruáingaré loi. Uggúa fua 10 bosórottún 50 bosóror dormiyanor mazé zedún manúic asé, uggúa manúic dóri-óri tuñí rasta hañsattú fool óggoi íba bekuf óggoi. Dóri zodi ke Mogoré besi faijjó héen hoilé 3 lak, 4 lak thiañ ekzon matá gonattún. Eén óile Ruáinga besar mazé hodún thiañ, thiañ thaléri. Buzí faijjó né báiyain? Tóile yala ekkán ekkán añárár matá ola ókkol asé dé Ruáinga wa, Bangladecór kemfor mazé tará ki gorér? Ezzohánattún, eskulottún, rasta hañsattún héndilla fuain ókkol dóri dóri Mogoré beser. Aijja e tonzime gorér, e tonzime gorér héndilla noó, ze tará matá ola ókkol asé, tará beser dé hín. Uggúa manúic tuñíyo besi faribá. Tuñí zodi ki añár bídiyo gán soódde óile, tuñíyo besi faribá. Manúic uggúa héñte rasta hañsattú dóri loi, bola zuri gorí tuáñttú uggúa fiskol asé, loiyóre tuñí Mogoré besi faribá. Ekzonor matá gonattú 2 lak, 3 lak, 1 lak, zaré zeddúr faiyé, e matáfe tuñí besi faribá. Tóile endilla dórar mazé uggúa gura fua, ek zohána forede héndilla uggúa fua, uggúa maye hodún hañder e fua walla, beçai diyum, fua dhoóñr gorí diyum, aññí nize baze zaiyóre tuáñrar bát sánan aní diya foille toó zaiyum, añár fua wákke onorá fira do héen gorí hodún aros gorér onoráre. Tóile aññí onoráre e bóinnuar kilíppan fúnai, kúb ocánti lagibó, one uggúa zodi ke Ruáinga óiye dé óile, sóiyi ocánti lage dé hotá dé. Toi aññí onoráre bóinor abassán ekkán fúnai, forottí zaiyóre aññí oinno lain loi kissú hotá hoiyúm bídiyo gánor babote, age onorá kilíppan fúniso. Assalamu alaikum. Ó bazi ókkol, tuáñrar átot dóri, dóri maf soómot dé, ó bazi ókkol, añár fua wá, gura fua wá, madrasát diyón dé fua, matá háraf, biyaramma fua, mor dorhar foille aññí zamai, zamai yó diyum, dorhar foille añár fua dhoóñr gorí diyum, dorhar foille ó bazi ókkol, tuáñrar bát raní diya forok, dúi diya forok, aññí aiccúm. Ó bazi ókkol, tuáñrar átot dóri, foór dóri maf soómot dé, mor gura fua wáre ekká faile tuáñra moré gosái do. Aijja 5 din óiye dé fua íba tuani hoómot dé. Aijja 5 din mula fua íbar honó ungúc no hoómot dé, ó bazi ókkol. Fua íba madrasát bótti gorai diyén dé, héntu cúri óre aigiyói dé, sur gorí aigiyói dé, héntu loi tar hóbor no hoómot dé. Ó bazi ókkol, fua madrasát foraibálla, bazi ekká sirissá goríbálla, ó bazi íba hóraf fua dé, matá hóraf fua dé, tálla tuamot dé, noóile no tuaitum. Jihad goríbálla añárar hók, añárattú hók adai gorá foribó, yían añárar dec, añárattú loibálla ehóno añárattú iccá gorá foribó, añárattú kempot táite fúçatte iccá mone nái. Zaito mone bazi añár zamaiyó zaibo, añár fua dhoóñr gorí zaibo. Toóu ekkana bazi añár gura fua wákka faile defélo na bazi ókkol ekká tuaiyóre defélo na uggúa Cóhidul Islam Arman buli nam tuaiyám. Ó bazi, 14 bosór zar, 14 bosór dóna fura. Ó bazi, añár fua wákka faile dóna tuai dóna, aññí eçé sóbi yó di fua íbar. Ji, ji, mor báiyain, onorá fúni faijjó né? añárar bóinnor abas, hondilla ocánti gorí hoór hoda. Eggúa fua háñzi zailegói, eggúa fua mori zailegói, eggúa fua nizor átottú gilegói, eggúa maiye buzé de, fua híbar fúrani hondilla, fua híbar ocánti zalani hondilla de hían, ze maiye biyaiyé, hé maiye te buzé de. Ar noóte gile bafe buzé de. Ó mor bazi ókkol, ze tará héilla foñtóttu fuain ókkol dóri dóri Bangladecóttun ei oinno zaga mazé besi felor. Tuñí ek din baf óiba, yátoba tuñí baf óiyo, tuñí nobuzó né ki eggúa fuaindór kimot hoddúr de. Tuáñttú fuain, tuñí biyaiyó de, híbar uzu saiyóri, tuáñttú buzá foittó de, aijja mui eggúa ar zonor fuaré de felom de híbayó mor fuar dóil. Híbattú baf ma asé de híinottún mor fuaré zendilla mottú muhábbot lage, héndilla náki fua ibár baf mattú yó héndilla muhábbot lage. Ó mor bazi ókkol, eggúa 13, 14 bosóijja fualla, eggúa maiye zeddúr ocánti gorí onorár muúntu aros gorér, aññí yó fúañti fúañti aros gorér de, onorá zodi ki héndilla onorár konthrólor bútore aijjó fua íba asé de óile, mehérbani gorí fírai de felógoi. Thiañ foicá hoóde híin bicí dhoóñr ziníc noó. Aijja Allaye ekkánottú noó de héen gorí tuñí namokkala gorí nofaribá, tuáñlla areggúa mouka ói táibo de, arekkánottú Allaye tuáñlla milai dibou hámaka. Tóile endilla ham mor bazi ókkol nogoijjó. Bangladecór muhájir kempottún aró dhoóñr dhoóñr murubbi ókkole, añárar lidar kuala de ítara yátoba Bangladecór hókumot ókkole oinno abas ókkolor niyalai de asé endilla. Zeén niki tuáñrar fuain súain héndilla zodi ki dóri óri Bangladecóttu oinno mikká bese de héndilla, saplai gore de héndilla manúic zodi ki añára dóri di faille tuáñralla súa asé. Héen gorí yó Bangladecóttu elan goijjé de asé. Yala tuáñra héndilla mumkin thaimor mazé tuáñrar fuain, yátoba tuáñra ze honíkkore juan ókkolore dóri óri héndilla hókumot giya baár mikká besibó de héndilla tuáñra dekíle, dui sair 10 zon 20 zon mili ze tuáñra dóttu aiccé, taré berá dóri felaibá. Hátiyar to goitte marile ekzon dui zon mari faribó de, noóile tuáñra zákka besi felaibó. Tuáñra dóri Bangladecór hókumotor gosá de insáf fúañ fúañ gorí zaibó. Yián Bangladecór hókumotor torfóttun hoiyé de hotá, ar UN or torfóttun hoiyé de hotá. Eén óile mumkin onoráre héndilla zulúm gorí nofaribó. Baade hotá ar ekkán goli zargói mor báiyain. Ekkán bidiyó dahái de muúntu ekkána goríya. Bidiyó gán furussá gorí soó onorá. Bangladecór mazé zoder duwa, mani kiyé ocánti gorér, kiyé zalar, kiyé keén gorér, hín de asé añárar báiyain ókkole, Bangladecór mazé duk bordac noóre óile añáráre mari félaibo óile mori zaiyum boi, héen hoiyóre tará de asé zoder. Soó, aññí bidiyó gán ekkána gorí añára uthi dir, onorá bidiyó gán ekkána gorí soó. Ukiya Koksbazar refugee kempottún ekkán fura Rohingya koumolla bóli bisar somodde fura duniyaittún ar fura duniyar international court-ottún kiya ki bisar hoite gile añára Rohingya koumore refugee kempor mazé beci zulum ókkol, ottasar ókkol gorer. Hoto dhilla ottasar gorer hoite gile hoibar moto nai, itara dinor mazé raitor mazé añárare en zulum gorer, kessú kessú maincóre guli mari mari feler, ar kessú kessú maincóre dole haçi haçi mari feler, añárar gór duar báñgi feler, maa boinore guli gorer. Añára yíanore fura duniyaittú bisar saidde. Eçé zulum goredde hontará hoite gile Bangladesh APBn police, ar DGFI, ar RAB, ar DIB, itara oboido gurufór fúañti miliyóre añárare beci zulum ókkol gorer. Oboido guruf ín hontará hoite gile ek nomboror mazé RSO, dui nomboror mazé óilde Islami Mahaz, tin nomboror mazé óilde Nobi Sina guruf, sair nomboror mazé óilde Munna guruf. Itara sorkar loi ere miliyóre añárare beci zulum ókkol gorer. Tóile mor báiyain, e baiththá bidiyó gán, e miletthá bidiyó gán añár uggúa báiye personal di aiccé, Bangladecór mazé zoder de hondilla gorí soó yián hoó. Beci kúci laiggé añáttu bidiyó gán sai, kiyólla añárar báiyaine ódde hímmot loi giyé goi. Etodin fán zendilla naki añára Arkanor bútore Mog Bormare no dhora, héndilla Bangladecót zaiyóre, Bangladecór hókumotor óite añára Ruáingar kessú zalem ókkol asé de, inor óite beci dhoraiyé añára Ruáinga bái boin ende, maa boin ende, baf bái ende, beggíline. Tóile tarár bútottu amotto hímmot ola boni fári uçí añára yó uzora diyum héen koi, alhamdulillah, óde óde uzora di daháiye, mane añáráre Bangladecór kemor mazé hontará ocánti gorér, hontará zalar, kiyólla buli zalai faredde, yián fura koumor muúntun zahér gorí daháiye. Tóile aññí hoiyúm de uán, añár bái boináin, maa boináin, baf báiyain zedún Bangladecór muhájir kemor mazé asó, tuáñrattún beci mozbut ói zagói foribó ela, beci mozbut. Tuáñrare Ruáingga ki tuáñrare gorí faribó? Tuñí ezzon Ruáingga. Ze tuáñre átiyar loi aiccé, teiye ezzon Ruáingga. Tuñí kiyólla tale no faittá? Tuñí zendilla gorí faror, teiye heddúr gorí faribó de. Eén óile tuáñttún beci tattú aró mojjut tuáñttú ói zagói foribó. Baade tuáñre ar kessú gorí no faribó. Yala lasor tor mazé hotá uán ar bar no hoilé no fari. Arkanor bútore zennín añárar mujahéd ókkol asé mor báiyain, etarálla decór baárkottu, decór kuna kunattú, duniyar kuna kunattú musolman ókkole dua goríyum. Taráre iyóntu zennín maramari soillé, alhamdulillah, tará beci zita asé, beci mal ókkol faiyé de héndilla asé. Baade yó mumkin thaimor mazé aró bout larái goríbar taráttun rasta ókkol ói táikke. Añárar mujahéd ókkolla dua goríba, Allaye zeén niki taráre omrong gorí. Hénkoi, aññí hoódde tuñí beggún fottí ezzonor hók, tarálla dua goríbar. Tóile mor báiyain, aijjar hotá óilde eddúr. Añár hóbor fúra foijjonto fúinno de yíanolla bóli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.